Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Oh, in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham dih. Nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo. Dawtu pa dawtnak a si. Aw a sunglawi em, a sunglawi hringhran. Bawipa dawtnak khua ruahhar. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, amen. Hawi dawt hna, tuan caan ah Jesuh Khrih dawtnak in kan don hna. Jesuh Khrih dawtnak in thluachuahnak kan pek hna. Tuzan caan ah hika hmun ah Pathian bia thazaang i lak ṭi ṭhan hna usih. Kan sualnak nakin a dawtnak hi a let thong tampi in a ngan deuh dawtmi hna. Oh, hallelujah, amen. Tuzan caan ah hin ka dawtmi ka hawikom vialte hna, na nunnak, ka nunnak ah hin Thiang Thlarau kan herh zungzal. Jesuh Khrih dawtnak loin zeihmanh kan tuah kho lo. Jesuh Khrih dawtnak loin zeihmanh kan kal kho lo, zeihmanh kan chim kho lo. Cucaah cun tuzan caan ah Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha na sualnak nakin na a dawtnak a ngan deuh timi thawngṭha tawite Pathian bia thazaang i lak ṭi ṭhan hna usih. Ka dawtmi hna, vawlei cung ah hin misual mi hna an hmuh tikah zeitindah an tuah hna ti si ahcun vawlei cung ah cun a sualmi kha sual an phawt chinchin hna i vawlei cung ah cun a dinfelnak a nei lomi kha sual an phawt chinchin hna. Sihmanhsehlaw tuni ah kan Pathian nih cun zeitluk in a sualmi nu a sualmi pa hmanh kha zeitik hmanh ah sual a phaw bal lotu kan Pathian a si. Zeitik hmanh ah sual a kan phaw lotu kan Pathian a si. Kan chanbaunak zeitik hmanh ah a kan zoh bal lotu Pathian a si. Hallelujah! Cu Pathian nih cun atu zan caan ah hin a dawtnak vel in an hngah zungzal ko. Ka dawtmi hna, caan tampi chungah na sual ruangah sual phuhrunnak na nei sual maw? Kan hnu zarh i ka chimmi kha ka van pe lai i kan hnu zarh i ka chimmi kha zeidah si ti si ahcun Jesuh nih kan sualnak vialte a kalpi cang i cu a kalpi cangmi cu i lak ṭhan ti hlah ti kha si. A kalpi cangmi cu i lak ṭhan ti hlah ti kha si. Mah a peh kha ka van chim dingmi cu si i cucaah cun na sualnak nakin a dawtnak vel a ngan deuh. A dawtnak vel a ngan deuh. Cu hlei ahcun na sualnak hi zeitluk hmanh in tam hmanh sehlaw ngaihthiam khawh lomi sualnak a nei lotu kan Pathian a si. Hallelujah. Oh, hallelujah. Atu ni ah hin na um na kalnak, na tlun na lennak ah zei bantuk in misual mi he vai tong ko hmanh law, zoh law, mifir mi hna, damiah hna cu zeitindah an tuah hna ti si ahcun, damiah cu vawlei cung damiah hna cu zeitindah an tuah hna ti si ahcun palik pawl nih an kawl hna i an tlaih hna i an sio an sualnak kha taya zung an phakpi hna. Taya zung ah bia an ceih hna an sualnak kha. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak cu hitin a si: Zeitluk in a sual komi kha, hi tluk in a sualmi minung hna kha an bia ceih loin an sual a ngaithiamtu kan Pathian a si. Hallelujah! Hi kan Pathian kan sualnak vialte a kan ngaithiamtu kan Pathian nih hin atu zan caan ah hin a dawtnak innka kaupi an onpiak i an hngah zungzal ko. Tuni ah na lungre thei tuk sual maw? Na sual thilrit ruangah na sualnak ruangah hin harsatnak tam tuk na ngei sual maw? Tuni caan ah ka dawtmi hna, Pathian bia hi a nungmi a si. Cucaah cun na kalnak hmun kip paoh ah, na tlonlennak hmun kip paoh ah zohhmanh. Bible ca ka van rel hmanh ah hitin Bible chungah kan hmuh. Exodus a ngan pakhat chung, sorry, a ngan pakhat chung na zoh si ahcun Israel mi vialte kha Egypt sal an tannak in hremnak fak pin ing. Hremnak fak pin ing i zeitin nan tuah na ti si ahcun Moses Joseph a hngal lotu Joseph a hngal lotu pa Pharaoh kha siangpahrang a rak ṭuan tikah cun cu Moses sorry Joseph a hngal lotu Faro kha siangpahrang a rak ṭuan tikah cun thinphannak in a khat. Zei ruangah khat ti si ahcun Israel mi pawl an karh tuk caah thinphannak in a khat i ṭihphannak in a khat. Hi mi hna hi an tam tuk cang i hi an karh chinchin ahcun hmailei ahcun kan ral nganpi an cang lai ti kha a phang i harsatnak, thinphannak, zan i hngilh khawh loin a khat. Zohhmanh ka dawtmi hna, Pathian mi le fa hna i kan karh chinchin tikah hin Pathian mi le fa hna Pathian bia a karh chinchin tikah hin Satan pa hi a thin a phang i zan khuat a ei hngilh kho lo ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Hallelujah! Pharaoh cu Joseph a hngal lomi pa Pharaoh cu zan ai hngilh kho ti lo, khua a ruat ai hngilh kho ti lo. Hi mi hna hi an karh tuk cang. Cucaah cun kan lei ah ṭangtu si loin a kan dotu an si lai an ti. Sihmanhsehlaw zohhmanh, hitin a tuahmi hna cu fakpi in a hrem hna i fakpi in rian a ṭuanter hna i fakpi in zeitintiang thla a tuah hna ti si ahcun Israel mi Hebrew nu pawl nih fapa an hrin si ahcun an fapa kha an chuah bak in nan thah hna lai, an chuah lai nan thah hna lai te tiah an nan thah hna lai tiah nurse pawl sayama pawl kha nawl a pek hna. Cu tikah cun zeitindah ti ti si ahcun zoh hmanh. Cu nih zeidah kan cawnpiak ti si ahcun Satan miṭhalo pa nih hin zumtu hna hi kan pianthar le cang ah tin thah colh a kan timh zungzal. Thah colh a kan timh zungzal. Zumtu hna Khrih dawtnak kan co le cangka tein hi Pharaoh pa nih Pharaoh siangpahrang nih hin Israel mi pawl a chuakka mi ngakchia ka thah a timh zungzal bantukin nangmah le keimah zong hi hrin ṭhan ka mi hna harsatnak a tong ka mi hna kha thah zungzal kan duh. Hi harnak chungin thah chin thah chep a kan duh zungzal. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih cun hitin a kan ti: Hi tluk in an that khotu hna Satan hmaika hin dawkaw kan dirpi ko hna hi. Hi tluk in nan ral a nganmi pa hmaika hin nan sinah ka um ko hi. Ti hlah u, keimah nih kan kalpi ko hna, keimah nih kan umpi ko hna. Cucaah cun na lungdong hlah ka fa, na lungdong hlah ka fa tiah na sual ruangah na lungdonghnak vialte kha Bawipa Pathian cun nangmah kha thasang an pek zungzal, thasang an pek zungzal. Cu tikah nurse pawl nih zeitin an ti hna ti si ahcun Faro siangpahrang pa cu zoh hmanh, hi mi hna hi kan va phak ahcun fapa an rak nei diam cang e, fapa kha an rak nei diam cang e, kan that kho manh hna lo e. Cucaah hi ni cu annih hna cu Israel mi nu he fa an neih dan ei lo lo, annih cu fa neih kha an fawi tuk, an Pathian nih a bawmh hna e ti. Hallelujah. Zeitik hmanh ah Pathian nih a kan bawmh zungzal e. Ka dawtmi hna, cu lio caan thing ti ahcun zeidah a um ti si ahcun zoh hmanh law, Pathian a ṭhat zia le Pathian velngeihnak a kauh zia hi hi tluk in Faro nih harnak a pek cuahmah lio hna fa neih an na foih khawh ning, fa neih an na foih khawh ning. Cu bantukin cu zong man Satan pa nih hin a kan tuk a kan den cuahmah lio ah thawm an chuah khawh loin sual tilet chungah a kan nenh cuahmah lio ah a kan nenh cuahmah lio ah hin Pa Pathian nih cun hi sual tilet a thomi lakah hin nangmah le keimah kha chuah a kan tim i lak a kan tim i fawi tein khamh a kan tim zungzal. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah kan theithiam tawn lo i Egypt ram saltannak, Egypt ram sualnak chungah khan i chiah peng kan duh. Cucaah cun tu zan caan ah hin nangmah le keimah hi sualnak chungah i chiah pengmi si ti loin Egypt ram in a chuakmi sang hna usih law Kanaan ram lei a panhmi sang hna usih. Hallelujah. Ka dawtmi ka hawikom vialte hna, hika hmun ah hin thazaang pek kan duh. Na lung a dong tuk maw? Na sual ruangah na lung ve thei tuk maw? Piahtana tam tuk na nei sual maw? Zohhmanh, na sual ruangah piahtana leiba tam tuk na nei sual maw? Zu din ruangah leiba na nei sual maw? Kuak zu ruangah, kuiang kunpong ei ruangah maw? Nupa sualnak ruangah maw? Leiba na cham khawh ti lomi na nei sual maw? Pa Pathian na sin a um dakaw. Cu lio caan ah cun zeidah cang ti si ahcun zoh hmanh law. A ngan pahnih a van phak tikah cun, Exodus a ngan pahnih a van phak tikah cun, zeitindah Pharaoh nih tuah ti si ahcun kha ngakchia fawi tein a chuakmi ngakchia paoh kha an zapi tein a thah dih hna. An zapi tein a thah dih hna. Cu bantukin cun Biakam Thar zongah khan kan zoh si ahcun Jesuh a chuah lio ah khan Egypt Israel ram ah khan Jesuh a chuah lio ah khan ngakchia kum hnih tang vialte kha siangpahrang pa nih a thah dih ve hna i Jesuh cu a luat bantukin zohhmanh, hika Biakam Thar zongah Moses cu ngakchiat lio ah harsatnak phun zakip a tuar i harsatnak a tuar i cu harsatnak a tuarmi cu hitin a tuar. Zeitindah si ti si ahcun zohhmanh, tuni ah Moses cu nangmah le keimah kan si i Moses a nu dirhmun cu Jesuh Khrih dawtnak a si i Jesuh dawtnak a si. Moses nih hi Mi vialte an thi cuahmah lio hin a luatnak ding caah pakhat hmanh ai tuah thiam lo. Bia zong pakhat hmanh a chim thiam lo. Holh zong a thiam rih lo. Sihmanhsehlaw zohhmanh a nu nih a fapa zeihmanh a thiam rih lomi kha a luatnak ding caah khua a khan piak khawh a si ahcun nangmah le keimah chinchin cu hallelujah kan Pathian nih hin nangmah le keimah kan luat khawhnak ding caah hin khuaruahhar in khua kan khan piak zungzal. Oh, vailam cung in a dawtnak a ngan tukmi Jesuh Khrih dawtnak nih hin an hngah zungzal ko. Cucaah cun tuni ah Moses nih amah ten zeihmanh ai tuah kho lo. Kha vialte minung an thih lio khan amah nih zeihmanh ai tuah kho lo. Sihmanhsehlaw zeidah a nu nih tuahpiak te cun a fapa luatnak ding caah a tuahpiak. Nangmah le keimah zong zohhmanh sual tilet nih a tlun cuahmah lio ah mi vialte sual nih a thah cuahmah lio hna ah vawleicung pumpi hi zoh law zeitluk dah a sual cang. Hi sualnak nih a thah cuahmah lio hna ah hin, hi sualnak nih a den cuahmah lio hna ah hin, hi sualnak nih a hrawh cuahmah lio ah hin nangmah le keimah cu zohhmanh tuzan caan ah hin Jesuh Khrih nih nangmah le keimah cu a nunnak dihlak kha cross vailam cungah pek in a nunnak dihlak kha pek in nangmah le keimah kha a kan khamh. Hallelujah. Moses cu a nu nih a nunnak pek bak in a khamh bantukin a nunnak pek in a khamhtu a nu dawtnak hmang in Moses cu bawm chungin a luat bantukin Jesuh Khrih nih a nunnak dihlak pek in a nunnak dihlak pek in dakaw cross a kan khamh cu. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh dawtnak hi rak pan ve. Jesuh dawtnak hi rak kaltak hlah. Jesuh dawtnak chungah um law Jesuh dawtnak nih innchungkhar a hruai lai. Jesuh dawtnak nih nangmah an hruai lai. Na sualnak chungin na chuah khawh ti lo hmun in an chuah lai. Hallelujah. Moses cu amah ten ei tuah kho hrimhrim lo dawtmi hawikom dawt hna. Moses nih i tuah kho sehlaw cu oh khuaruahhar salai lo, khuaruahhar salai lo. Sihmanhsehlaw Moses a ngakchia lio zeihmanh a tuah khawh lo bantukin nangmah le keimah zong sual tilet chungah zohhmanh kha vialte minung an ci sualnak tilet chungah an thi cuahmah lio ah Israel ngakchia vialte an thi cuahmah lio ah a luattu Moses cu luat sawhsawn a luat lo, a nu dawtnak le khuakhannak hmang in a luat. Cu bantuk in cun nangmah le keimah zong kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih cross vailam cungah a kan thihpiaknak hmang in nangmah le keimah cu miluat kan si. Nangmah le keimah cu miluat kan si. Cucaah hitihin Korin kuat khatnak chungah cun hitin kan hmu, sorry, kuat hnihnak chungah cun ka van rel hmanh lai, zeitindah kan hmuh ti si ahcun hitin kan hmu. Korin kuat khat kuat hnih kuat khatnak a ngan pahnih chungah cun a hme pahnih, zeicahtiah nan sin i kum lio ah khan Jesuh Khrih le vailam i an thahnak kong an thahnak kong dah ti lo cu a dang zeihmanh ruah le ruah ruah le kha kaa timmi a um lo. Cucaah nan sin i ka rat ah khan ka rat ah khan tla hnianghnual te le therphang lengmang in ka um i kan cawnpiakmi hna he le ka phungchimmi ah khan nan lung an pem tuk hna cu minung fim thiamnak holh dawhdawh kha si loin Pathian thlarau ṭhawnnak tu kha a si deuh. Cucaah cun nan zumhnak cu minung fimnak ah aa bunhmi si loin Pathian ṭhawnnak i aa bunh aa bunhmi tu a si deuh ee ti. Cucaah cun zeitin a tang lai ti zeitin a ti ti si ahcun hika hin zeitin a ti ti si ahcun zoh hmanh ka chim ka chimmi cu ka chimmi fimnak cu Pathian biathli fimnak minung hngalh lomi vawlei serhlan hrimhrim in Pathian nih kan sunparnak ding ca i a rak timhmi fimnak tu kha a si ee ti. Pathian fimnak zohman Moses a nu cu Pa Pathian nih fimnak a pek. Zeiruangah fimnak a pek ti cun a fapa a khamhnak ding caah fimnak a pek. Fimnak a pek i cu fimnak a neihmi kha minung nih pek sawsawhmi fimnak si loin vancung in a rami Pa Pathian sin a rami fimnak, Pa Pathian sin a rami dawtnak in a fapa a dawt caah hitin Bible chungah kan hmu. Kha fimnak kha minung nih pekmi fimnak a si lo ee ti. Minung nih pekmi fimnak siseh law cu kha lio i ngakchia an thahmi vialte nu le pa vialte kha an fim dih ko cu ta, an thiam dih ko cu ta. Sinain an fanu an fapa le na, sorry, an fapa le na luatnak ding caah khua an khan tung lo, an luat khawh tung lo. Sihmanhsehlaw Moses a nu cu Pa Pathian nih fimnak a pek i Pa Pathian nih fimnak a pekmi kha a fapa luatnak caah hman. Cu bantukin cun nangmah le keimah zong hi kan Pathian nih hin a fimnak in a fapa Jesuh Khrih cu hi vawlei cung in a kan thlahpiak i a Fapa Jesuh Khrih bang cun nangmah le keimah cu kan sualnak vialte ngaihthiam kan si i kan sualnak vialte amah nih cross a kalpi i amah nih a nunnak vialte kha a kan pek i nangmah le keimah cu amah nunnak in atu nih a nungmi kan si. Zohan Johan chungah cun Johan 18 chungah cun zeitin kan hmu ti si ahcun zom ka van rel rih hman lai. Hallelujah. Johan 18 chungah cun Hallelujah. Johan 18 chungah cun zeitindah ti ti si ahcun Johan 18 chungah zeitindah ti Jesuh thah dingin bia bia an khiah lio i a chim an chimmi zeitindah ti ti si ahcun Judah mi pawl nih an chimmi Jesuh an duh lo ning kha tin an chim. Zeitindah ti ti si ahcun Lanhtak puai paoh ah khan thongtlami paoh kha chuahpiak peng a si. Cu chuahpiak pengmi pa kha mah an chuahpiakmi an chuahmi pa kong kha ka van rel hmanh lai. 40nak ah khan an au i amah cu kan duh lo, Barabbas kan duh an ti. Barabbas cu damiah a si ti kha kha lio i damiah pa kha thonginn a tlami damiah pa kha Jesuh nih a aiawh ah a lut i Jesuh nih aiawh a lut i mah damiah pa kha a luat i Jesuh tu kha damiah ai vai cang cu. Cu tluk in dawkaw Jesuh Khrih dawtnak hi a ngan cu. Hallelujah! Jesuh dawtnak cu matluk cun a ngan. A damiah tu kha chuak riangmang in damiah a ṭuanmi tu an tlaihmi pa tu thong in an thlakmi pa tu kha chuah riangmang in Jesuh tu kha dakaw damiah ai cang i amah damiah pa kha mi luat a ser i amah tu kha damiah ai cang i dakaw vailam cungah thih cu. Cu tluk in dakaw Jesuh dawtnak hi a ngan cu ka dawtmi hna. Cucaah cun atu ni ah hin Jesuh dawtnak a ngan tukmi si zeirel lo in rak um citcet lai ci. Jesuh dawtnak hi zoh hmanh, nangmah le keimah damiah kan ṭuan ko lio zongah, sual in kan khah ko lio zongah, misual mi pa an tlaihmi damiah pa an luatter bantukin Jesuh Khrih nangmah le keimah cu a kan luatter cang tu ni ah. Cucaah cun kan hnulei ka chim cangmi kha sualnak a kalpi cang vailam cungah cu a kalpi cangmi kha kir ṭhan in i lak ṭhan ti hlah. A kalpi cangmi ah khan nangmah le keimah cu zumhfek tein um ko si. Hallelujah. Hi Barabbas cu damiah a si natein Pa Pathian Jesuh Khrih a thih aiawh a van thihpiak tikah cun zeidah a tuah? Ka dawtmi hna, um sawhsawh a um ti lo. Hi a ka thihpiaktu hi ahodah si ti. Hi a ka thihpiaktu hi ahodah si? Hi a ka thihpiaktu hi mi zeidah si ti a kawl. Cu bantukin cun an thihpiaktu Jesuh Khrih hell ram ah kan kal dingmi a kan siang lotu, vancung kan phak khawhnak ding caah Pa Pathian sinah kan nawlpiaktu, vancung kan luh khawhnak ding caah a nunnak vailam ah kan pekpiaktu kan Pathian dawtnak Jesuh Khrih dawtnak hi nangmah le keimah nih zei rel loin kan um a si ahcun tuni ah hin i ngaichih usih law Jesuh sinah kir cang usih ka dawtmi hna. Jesuh nih an hngah ko. Jesuh nih an hngah ko. Fapa tlau pa zong kha a tlaunak hmun in pei a kir cang kha. Fapa tlau pa zong kha a tlaunak hmun vok rawl einak kuan pei a kir cang kha. Tuzan ah hin kan tlaunak hmun in kir cang hna usih Jesuh sinah. Hi damiah pa zong a luat cang, nangmah le keimah zong Jesuh nih luatnak kan pek cang. Cucaah cun nangmah le keimah zong Jesuh sinah kal cang usih. Jesuh dawtnak ah lut cang hna usih. Jesuh dawtnak ah lut cang hna usih ka dawtmi hna. Tuzan caan ah hin zoh hmanh. A sual lio i an tlaihmi nu zong kha na theih ko kha te. A sual lio i an tlaihmi nu kha zeidah cang? A sual cuahmah lio an tlaih i Jesuh ke hram an rak ratpi kha. A sual cuahmah nih an tlaihmi nu, misual nu, Jesuh ke hram a phak tikah cun, Jesuh ke hram a phak tikah cun, Jesuh nih ngaihthiam khawh lomi a nei lo. Na sualnak dihlak he Jesuh ke hram a rak phan ko. Jesuh ke hram a rak phan ko, ka dawtmi hna. Jesuh ke hram ah na phak tikah cun na sual thilrit na phurhmi vialte kha a ke hram ah khan rak ṭhum dih law a ke hram ah kan rak chiah dih law nangmah cu miluat an ser lai Jesuh nih. Nangmah cu miluat an ser lai. Nangmah cu teitu hna nakin teitu an ser lai Jesuh nih. Misual nu cu a sualnak dihlak kha dakaw Jesuh ke hram an ratpi tikah cun zoman thi dingmi nu Jesuh ke hram a rak phan a sual ruangah thi dingmi nu. Jesuh dawtnak ke hram a rak phanmi a rak phanmi nu cu Jesuh dawtnak nih a nunnak a la kho lo. Hallelujah. Jesuh dawtnak chungah Jesuh dawtnak ke hram ah a phak tikah cun lung in an cheh duh zong an chep kho ti lo. Lung in an den duh zong an den kho ti lo. Cu bantukin cun tuhan caan ah hin ka dawtmi ka hawikom vialte hna na sual ke hram in na sualnak dihlak he Jesuh ke hram ah rak ra ko. Jesuh nih an hngah ko. Jesuh nih nangmah sual ngaihthiam ding caah hin a thil rit it lo dakaw. Jesuh nangmah sual ngaihthiam ding caah re thei lo dakaw. Jesuh i nangmah an hlawtu ding si lo, nangmah an dawtu ding dakaw a si. Jesuh dawtnak hi na hngal maw? Tuni ah misual nu a thi dingmi hmanh a ngaithiam khotu kan Pathian dawh si. Nangmah le keimah zong a kan ngaithiam khotu kan Pathian dawh si. Nangmah le keimah zong kan tlau cuahmah nak hmun in a kan ngaithiam khotu kan Pathian dawh si. Kan hnulei ka chim cangmi kha Jesuh Khrih nih a pum hrimhrim in pei a kalpi dih cang cu tuni caan ah. Zeitindah kan hmu rih? Mah nu cu mis zeitin an ti ti si ahcun aw mah nu mah mi nu a thi dingmi nu cu lung in cheh an van tim tikah saya kan phung ning Moses nih a kan pekmi phung ahcun hi nu hi thi lakin lung in cheh ding a pa cung va cung i pai duh lio ah sullam cu a va pa um ko na tin va va dang a nei va pa dang ai du pa dang ai du ruangah lung bak in an sual lio ah a sual lio bak ah an tleimi nu lung in cheh dingmi nu Jesuh ke kha an rak phak piak tikah an rak phakpi tikah lung in an cheh khawh lo bantukin tuni caan ah na sualnak dihlak he Jesuh Khrih ram rak ra rak ra law sualnak vialte a ngaithiamtu Jesuh Khrih nih hin nangmah cu an hlam tuk ee. Sualnak vialte a ngaithiamtu Jesuh nih hin nangmah kha dawkaw ngaihthiam peng an duh cu, keimah dawkaw ngaihthiam peng an ka duh cu. Sualnak vialte a ngaithiamtu kan Pathian na ngei, ka dawtmi hna. Aw, sualnak vialte a ngaithiamtu kan Pathian na ngei. Cu sualnak vialte a ngaithiamtu kan Pathian hi, cu Pathian nih cun zeitik hmanh an kaltak bal lo. Zeitik hmanh an hlaw bal lo. Misual nu cu hitin a ti. Jesuh nih a tawinak kan chim si ahcun ka sual ka chuak ka tein ka sual bal lo a timi paoh nih lung in chep u tiah tin a challenge hna. Voi khat in ka sual bal lo timi paoh nih ka chuak ka tein chep hmasa u tin a challenge hna tikah mi vialte nih mi vialte nih mi vialte nih an chep ngam lo. Zeicah an cheh ngam lo? An sual dih cu ta. Sualnak a nei lomi pakhat man kan um lo minung. Sualnak a nei lomi pakhat man kan um lo. Sihmanhsehlaw Jesuh dawtnak cu hi vialte minung a sualmi kha dawkaw vailam cu a nunnak pek in a kan ngaithiam cu. A kan ngaithiam. Hallelujah. Hallelujah! A kan ngaithiam. Jesuh nih an ngaithiam. Misual nu hmanh a ngaithiam khotu Pathian nih cun nangmah le keimah a kan ngaithiam kho tuk dakaw. Misual nu hmanh a hlaw lotu Pathian nih an hlaw ve lo dakaw. Misual nu nih an hlawtmi misual nu a hlaw lotu kan Pathian. Tuni caan ah ka dawtmi hna, na sualnak vialte nakin a ngan deuhmi Jesuh dawtnak si zoh hmanh. Na nu le na pa nih cun, kan nu le kan pa nih cun kan sual deuhdeuh, kan nu le kan pa inn a puang deuhdeuh, kan nu le kan pa thin a har deuhdeuh, kan u kan nau thin a har deuhdeuh minung cu kan sual deuhdeuh, kan ṭha lo deuhdeuh, mi thinlung kan fahter deuhdeuh, mi lung kan hnin deuhdeuh, mi lungre kan theihter deuhdeuh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak cu mah bantuk kha a si lo. Kan sual deuhdeuh, a dawtnak a ngan deuhdeuh. Hallelujah. Kan sual deuhdeuh, a dawtnak a ngan deuhdeuh. Kan sual deuhdeuh, a dawtnak ngan deuhdeuh. Cu dawtnak a ngan deuhmi kha dak haw. Jesuh nih zeitindah ti a kan ngaihthiam cu. Hallelujah. Cucaah zeitindah ti na sualnak nakin na a dawtnak a ngan deuh. Zaman na sualnak cu hnawm hnawm hnawmpung khi si ko hmanh seh. Hnawmpung khi si seh law Jesuh dawtnak cu a leng i khi si. Hnawmpung chung i ummi khi dawh chuah an duh cu. Hallelujah. Hnawmpung chung i ummi nangmah le keimah. Hnawmpung chung i a ummi nangmah le keimah. Sullam nei tein ser ṭhan a kan duhtu kan Pathian a si. Ai thleng bal lomi dawtnak a kan dawtu kan Pathian a si. Dawtmi hna, tuzan hin na lungre thei maw? Na sual ruangah na lungre thei maw? Na van a sang maw? Tuzan ah zoh hmanh, kan Pathian cu a min ah dawtnak Pathian a si. Jesuh Khrih cu kan ca lam le biatak le nunnak a si. Hallelujah! Tuzan ah hin zoh hmanh, thla kan rak campiak lai, ka dawtmi hna. Na lungre theihnak vialte, na sualnak vialte kha tuzan ah na umnak hmun tein khan, na umnak hmun tein khan Pathian kha hei au law, na luat khawh ti lomi sualnak hmang an luatter lai. Hallelujah. Bawipa ka lawm tuk tuzan chan ah nangmah lawng lawng kan bochan. Hallelujah. Nangmah lawng lawng kan bochan. Nangmah dah ti lo bochan ding dang kan nei lo Jesuh. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Tuzan chan ah ka dawtmi hna, hika hmun in thlacam piaknak kan rak neih hna lai. Zawtnak a neimi nan um ahcun na zawtnak kha i tawng. Hika hmun ah Jesuh Thiang Thlarau nih an rak tongh lai. Hi video hi a dongh tiang na zoh man lo si cun a dongh tiang rak zoh law, like law rak share, na hawinu na hawipa kha na siaherh si ahcun rak share ve ko. Hi share a ngahmi a si. Cucaah cun hi Jesuh Khrih dawtnak dawtnak a nganmi hmang hin tuni ah thlacampiaknak kan ngeih lai. Dawtmi hna, na sual ruangah ṭhunnak na nei sual maw? Na sual ruangah Jesuh Khrih dawtnak cu a ngan tuk hringhran. Na sualnak cu hnawmthur bantuk in thur ko hmanh sehlaw, na palhnak cu hnawmthur bantuk in a rimchia ko hmanh sehlaw, Jesuh Khrih dawtnak cu a hmui peng. Jesuh Khrih dawtnak nih cu a hmui an ti peng. An hlaw lo. Mi nih cun kan rim a nam, na rim a nam, na rim a chia kan ti sihmanhsehlaw Jesuh dawtnak cun na rim a thaw an ti zungzal. Cucaah tuan chan ah dawtu Bawipa cu rak pan ve cang ko. Jesuh Khrih min in kan au. Jesuh Khrih min in kan au. Na nunnak i van sersiam law Bawipa sinah thlacamnak ka rak neih lai. Thlacam request a duhmi zong kha comments te ah khan thlacamnak thlacam piak na duhmi te kha rak chim law phone chawn her si ahcun phone in rak ka chawn law na duh ning tein Bawipa nih damnak an pek ko lai. Hallelujah. Oh, rababababa, sharabababa. Hallelujah. Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Tuzan chan ah Bawipa, hika hmun ah na fanu na fale hna thawngṭha bia ai rak hrawmmi vialte hna cungah na thlarau thianghlim ṭhawn a um ko seh. Mizaw hna caah damnak um ko seh. Sual ṭemṭawmi hna caah luatnak um ko seh. Oh, Bawipa Pathian, hika hmun ah a ummi na fanu na fale vialte hna cungah hin na sunparnak langhter ko mu. Bawipa dong khualam na dawtnak in nangmah nih lamhruai zungzal ko hna. Nangmah nih kalpi zungzal ko hna. Na thisen ṭhawn nang kan thuam dih hna. Na Fapa Jesuh Khrih min thluachuah na kan pek hna. An rianṭuan an kalnak cio an nangmah thlarau thiam rak hruai ko hna tiah na Fapa Jesuh thla kan cam Pa Pathian. Amen. Nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh. Hallelujah. Kan i tong ṭhan hna lai. Hallelujah.